lomntu ubelilungisa. Nalo ilizwi elisondela ngalo. Ndiyathemba ukuba sizawuhamba sonke. Ngoba ndiyayazi into okokuba uba ngaba mongameli singathi makuphakame umuntu ozasixelela ngenkohlakalo kaThixo, andiqondi uba ngakhona ophakamayo. Kodwa uba sawuthetha ngobulungisa bakhe, banintsi abazawungqina ngoba bayayazi uba bagqithe phi na begqithiswa nguKristu. uYesu lento isuke ekonakaleni komntu kwasekuqaleni kwakhangelwa ilungisa elinokuzinikela ukuze abantu babuyele kuThixo. Ithe ke xa isenzeka ngenxa yento yoba kufike uSathana emyezweni, wayitshixela ngenyoka yakhe inhliziyo yomntu, yathi yakudibana nepoyizini kaSathana yamlibala uThixo. Yoloo nto kukhangelwe ilungisa, kodwa masikhangele umntu oza kusilungiselela indlela yokuya kwabantu babuyele kuThixo. uYesu ke uvele ngolo hlobo waza kusidilizela udonga phakathi komntu noThixo. Zininzi ke izinto uYesu athe wazenza ngenxa into yoba sonke sizazi, kodwa uYesu uthe xa efika akaqala kwiindawo eziphakamileyo apho saziwayo babonwa khona, kodwa waqala kubantu ababona into yoba balahlekele nokholo lukaThixo, ngokuba uSathana uyenze yafuduka imimoya yabantu phakathi koThixo. uThixo ke uYesu uzolungisa lo mfuduko uba makubuyele abantu babuyele kuThixo. Abantu ke bangabantu abenza izinto ezithandwa ngabo ngamaxesha abeva wona, ngoba yakuhamba ngolo hlobo uthi umntu noba uziva kakuhle eyedwa acinga into kokuba izinto xa zihambela kakuhle acinga into yoba kuphelele, kanti akukapheleli. Yoloo nto athi unyana womntu namhlanje xa esondela kuyise esithe ukuyijonga zonke izinto uyisanazo, akaziboni zezikayise, wabona esakhe isabelo. Wathi tata ndohlulele zam ndihambe ndiyokuzibonela. Yathi kuba le ndoda unyana wayimzele ayakwazi ukuthi andinazo ezakho, yamnikelisa isahlulo. Wahamba unyana wasendaweni ezithandwa nguye ngenxa yento yoba zonke izinto zisemandleni akhe. Uthi akufika kwindawo afike kuyo, wafika wesizichule esaziwayo ngenxa yento yoba zonke izinto zisemandleni akhe. Wade wangawulibele into yokuba apha ngemva ushe uyise nabantwana bakhe. Eyona ndawo endifuna usondela ncakasana kuyo ukuze sivane, ndifuna ukuthi kuwe ukuze ungohlukani nomoya kaThixo, hlale emthandazweni. Ngoba le ndoda ithe okumkunyana wayo eziqhuba zonke ezakhe azinikweyo, washiyela le ndoda lapha imane ukuthandaza, imbonge, icela uThixo ethi nakulinde waya kuyo akho semthandeli kwabo. Yathi Thixo mkhaphe ngoba kwawulunga xa ukho wena. uThixo
uyakukhapha. Unjalo uthi noba ukaziqondi into kokuba uphumile esiporeni kodwa uThixo ahambe ecaleni kwakho. Kunjalo uzawuthi xa uzibhata ubuye uthi uba ngaba nguwe ithondize noba ndihamba phezu kwamanzi. Thondize noba ndihamba phezu kwamanzi. Ithi le ndoda xa izamana nokunikiweyo phakathi kwendawo ehleli kuyo zathi zaphela izinto ngoba ziyaphela izinto zasemhlabeni. Noba zisemandleni akho noba zisekuthandeni kwakho kodwa ziyaphela. Ithi le ndoda xa ziphela yaqala yayazi into yoba ukhona uBaba. Yathi ndiyakusuka ndiye kuBaba. Ndithi kuye noba bekuyintoni kodwa ndibuyela kuwe njengomzali. Endenze ke ngoko ndibe njengomnye kubaqeshwa bakho. Mhlawumbi nawe unawo amathuba omane usithi xa kunzima uthi noba kucibisane endlini uthi Thixo ndinethemba lakho ngoba wena useyikundishiya nakulinda uthi kuyo ndimi ngawe. Nawe uyakwazi uyenza. Ndifuna ke into yokokuba ingaphumi le nkonzo ungakhange ube kanti nento ozikhumbuleyo. UThixo lona asike sidibana naye kwezitrato zaseWashington. Sibone ngamehlo uthi lokubheke emoya udibane naye ukumbulisa. Umbambe isandla kodwa ngenxa yemisebenzi yakhe siye simazi uThixo. Bathi abantu ngabasikhumbuzayo nabasibeke ethembeni bathi mhleni kwezeni sambona nathi sofana naye. Yafuna ke into yokuba sithi nakule ndlela sihamba ngathi sayishiya le ndawo ngoba ndiyabona into yoba izawundisokolisa. Andifuni uzibona sendiphansi ndiphethe ndiziyele ndingabizwanga phansi ngoba ndawuzibona sendiphansi ndawusokola. Ndifuna ukuthi ke apha kule ndawo esikuyo ndifuna into yoba uThixo lo simazi into yoba noba sihamba nabantu abacinga into yokokuba basemandleni. Mhlawumbi abanye abantu amandla awaphetheyo nawudiliza izinto ezithandwa nguThixo. Bakhona abantu abaphethe amandla amakha izinto ezifuna nguThixo. Kodwa ecaleni kwam ndisabambene nabantu abathi bangamshubela noma ibheka ngathina sizayidisa. Yathi yathanya indoda yathi wangabuye bafuna thuma mna ndizabuyela. Yathi ndinike ndigunya ndihambe ndize nabo. Ongabelinge gunya lakho abafunayo usondela bazawusondela kodwa bangazingelakho igunya baze ngegunya likaThixo. Ndifuna into yokokuba uyijongele indoda xa iduluka iphethe iphepha legunya isithi ndizawuzana bo ndibakhoxile. Kodwa yathi udibana noThixo kumathafo aseDamasko yathi kubuyesu abantsilayeli ngabantu bakhe yathi njengelungisa awusayikufika apho uyakhona. Awusayikufika apho uyakhona. Ndifuna into yokokuba nawe wazi into yokokuba nakule ndlela uyihambayo uba ucinga into yoba ukhangela iintshaba zakho ukuze uzidilize no awuziyofika. Yeka ilungisa liye ngokwalo. Lithi lafika eDamasko le ndoda labonela alilungisa lathi wenzakala ukhaba iziko nje. Abuye impendulo yathi ngubani na wena Nkosi. Yathi ngubani na wena Nkosi. Yathi kuba ikhona indawo ekhanya kwathiwa nyukela ngasendle. Ukunyukela apha ngasendle kuyakhanya apha ngasendle. Nawe uzayibona le nto uthi kunjawunjoku naxa sowufika kumadoda athi xa inika umyalezo kodwa khona ndimbonileyo ndimzisa kuwe ukuze ubeke isandla. Yathi le ndoda ndiyayazi le ndoda uthetha ngayo nemisebenzi yayo ndiyayikhumbula nakule ndawo ikuyo ayizanga ngakuhle.
singayixolisa lenkosi kanti asizana kamuhle. Ngifuna into yokuba uzukhangela imeko zengayo. Uba ngaba ayinhlanga, uba ayinhlanga inkosi ngaba ayinhlanga imeko zengayo. Ukhangela ilungisa. Uzabona uThixo uzamdusela ngasehla. Yenyuka le ndoda. Sabeka isandla. Ngoba siyabeka isandla emntwini. Umuntu akhangela into yokuba intoni na endingenzayo. Intoni na endingenzayo. Ngifuna ukuthi ke sisondele isandla. Mhlawumbe wena njalo nalanje esami isandla singasifutshane. Kodwa esikhathi Xhosa kudala safika. Uzamzoku ukwizinto omongameli esingekwazi ukuzibulela namhlanje sisabona ukuthi kungenxa yamandla esinayo. Kanti singawo wethu. Akhona amandla umuntu olungileyo. Umuntu olungileyo yedwa onokunika amandla. Angathi kuwe athi bona uma uhambe ngayo. Kodwa uThixo uthi kuwe ngala unawo amandla. Wawukanikwe ndini. Hamba ngawo uze nabantu bakho. Sihamba ngamandla uThixo asinike wona. Asihambi ngawethu amandla. Sisondele ukuze kubonakala abantu bakathi yonke lithelungisa abantu abelethetha kule ndawo sekuyo nabayigcinileyo bathuthetha ifika abhebesiwa khona ezabula okugcina waqala zathi xa zibonakala inhlungu wabajonga abantu abamsondeza kule meko wathi bawo baxolele ngoba ngale bayenzayo abayazi. Singabaxolelwayo kodwa ingxaki yamongameli ukho abantu abangaxoliyo bexolele. Ngaphandle kwabantu abangaxolelekiyo kodwa bakhona abantu abayinqwenela ukuxolela kodwa kunzima ukuxolela. Ngifuna into yokuba nawe kwezo ndidi zabo bantu uzikhangele uba uyakwazi na ukuxolela. Akwazi ukuxolela hleze ukuthi kanti lapha kwendlela bathi abantwana bawufuna isonka uthi hayi mandidiliwe kanti ndiyekele baxolela kuzanzokuba ngaba awunanto yobatyisa. Layithanzi isitovu ubeka amanzi abila amanzi abantwana bazawuhlala ethembeni. Kunjanjokuguqa uthandaze uthi Thixo amanzi ayatsha ndizakwenza ntoni na athi isihla amanzi ukhalela amanzi ngoba awaphele entubeni ube ngathi uyehla uthandazo. Bathi abantwana xa ubajongile ubabona abantwana besozeliswa ngumthandazo kanti apha ngaphakathi abangasokasodwa abangaphila ngaso bathi bakulala uthi Thixo izale entlebo ngoba bangifuna ilanga bazavuka abantwana. Ingekabikho into yokuthi bazavuka abantwana. Yoloo nto bathi le ndoda xa isenza le misebenzi kuzawuzokubathi abantu abangafaniyo nam nawo bazibone into yoba thina asingabo abaxolelwayo singabone. Bathi bakuzijonga ukona kwabo yathi enye usundikhumbule usamlungele yathi impendulo yolungisa kwanamhlanje uyafanana eparadesi. Ngoba ilungisa alithi izamnceda ngomso kodwa ingxaki yakho likhula namhlanje. Yiloo nto elithela kubona unina elusizi ezantlwetaba nesiwe inimba kanina nevalela imfesana wethi mfazi nankunyana wethi nyana nankunyoko. Yabona into obilungisa hleze kuthi kanti kulo monakalo uzabohlukanise mbili. Into ebhedele mandishiye ndilungisile kuyalungisa ngalo makelele ungaphumi ngomnyaka hleze kuthi kanti
uzavutha umlilo. Kunjalo wathi kuba lo mama ebesika inimba ecinga into okokuba ndiyakufumana thina omnye umntwana, kodwa le ndoda yayeleza ngenxa yokuba ingafuna ukushiya unina, yathatha ukhazi lwayo yathi nakunyoka senijonga mna ningandijongi ngoba ndinothixo ndigadileyo. Jonga nani ngoba ndiyayazi into yoba ngabanye nangoku nihleli kwezi ndawo nikuzo. Omnye umane ecinga uba owam umntana kwebhili mhlawumbi khangamizwa mhlawumbi khangabuyo kwakwangolwesine apho babethe khona imali banikazathe bazonwabele ngenyanga abahleli ngazo. Neyakho imali ikhona ngokunyana kuyithathe kuwe, hlale emthandazweni, likhona ilungisa lizabuya nomntwana. Mhlawumbi soncama nasemthandazweni uthi nomntana bandiva ngenxa into yokokuba umamele izinto azityayo. Thandaza nje wena, ujonge ilungisa alizudibana lizawudibana ilungisa noba uphakathi kwazo ukwazi, noba uphakathi kotywala, noba uphakathi kwemela, noba uphakathi kwezinto ezibulalayo, kodwa likhona ilungisa lizalonela iphiko, angene phansi kwephiko zidlule intwaleko. Zidlule intwaleko. Umbona umntana engena athi xa ifika kuwe athi ndenze ndibe njengomnye ebantwaneni bakho, ndenze ndibe njengomnye ebantwaneni bakho. Ndiyafuna ukuthi ke hlale emthandazweni ukuze uzokwazi udibana ndikunika indlela yokudibana nelungisa. Mhlawumbi kudala ulapha enkonzweni awukadibani nothile, kodwa indlela yokudibana naye ihambe emthandazweni. Yiloo nto athi lo mntu xa ezikisa, athi xa ejonga ecinga imeko abantu abasuke ngazo kuThixo ngexesha lasemyezweni, uSathane esebenzile wayiva ngathi lapha kuye into kufuduka koThixo ecaleni kwakhe, wathi Thixo wam undishiya ngani? uThixo akamshiyi umntu. Into enawuba zithi zakukufikela iimeko zasemhlabeni ungakuboni nalisecankwakho, ungathi umvuselele ucinga into yoba kakuboni, kanti ukhona uyakubona. Uyayazi ukuba intlungu yakho yaziwa nguwe, nokonwaba kwakho kwaziwa nguwe. Eyona nto ndizanayo mna yonwaba, wonwabe noThixo. Khathazeka kodwa uThixo uyazi into yoba ukhona njengomhlambuzi, njengelungisa. Ukhona uThixo olungisa izinto ezithi noba ziyonakala angenelele. uSathana uyakwazi ungena endlini asiyindoda nomfazi behleli ngokonwaba, athi usathanda phakathi kwabo, athi abantu ndizabachitha. Kodwa uyena uThixo athi lo nalo badityaniswa ndini, abadityaniswanga nguwe. Wena chithe zakho, mna ndilungisa bendisenzile. Uba ngaba umntu ngokaThixo uzawubuyela kuThixo, ayeke ukumka abe kude nofefe kaThixo, kodwa abe kufutshane noThixo. Mhlawumbi mamutiki uThixo